Thosal zarh khawm aw ding ih minung lam khua kan khanmi tuizan caan a ṭum nganak khawm aw thei ding ih lam in ṭhuaitu le tivek ih caan hmang thei ding ih lam in ṭhuaitu hmaisa kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Cule caan co ve ding ih ṭuanvo neitu pawl ih caan in peknak par khalah ka lungawi zet ih, cule a ra suaktu nan zate tlun khalah lungawinak ka nei. Minung lam in khua kan khang ih hruaitu lawng in caan kan thiah aw ih, cumi lawng ra suak in ra khawm aw seh, a sunglawi lo zet ding. Asinain Pathian thu kan duh, Pathian hrangah kan pum kan pe aw, kan caan kan pe aw, a sunglawi tuk. Pathian tu sawn in kan caan kan pekmi, kan pum kan pekmi in hmin sinsak ding ih thlaw in suah ding ti khal zumnak ka nei. Tuizan caan ah kan thupi ding, kan ṭhum awk dingmi kha peknak ih muril ti kha a si. Hmaisa Ca Thianghlim siarnak ka nei ta pei. Kuat 2 Korin bung 8 cang 5nak. Kuat 2 Korin bung 5, sorry, bung 8 cang 5. Himi hi kan thinlung hman in kan ruah ban lomi a si. A hmaisa ah Pathian hnenah an pum an pe aw. Cule Pathian lungkimnak in kan hnen khalah an pe aw. Pathian a hmu ngah, a fiang ngahtu taktak cun Pathian hnenah an pum an pe aw. Pathian lungkimnak in an caan, an neihsiah an pe aw timi kha kan ṭhum awknak pi bik ding tla a si. Hmaisa thlacamnak ka nei ta pei. Bawipa, kan lungawi, tuizan caan hmang hrih thei dingin tla kan nunnak lam in hruai ih caan ziangmaw zat lo thangṭhatnak thawn, peknak thawn, na lamhruainak kan co ih kan hmang zo. Tu khalah na Thuthang ṭha hmangin thazaang la khawm ding kan si. Kan sim kan phuanmi kan fiang theinak dingah nang in kan thinlung sangka bulpak kan nunnak cer in onsak in, cutin hlawknak, lungawinak kan ngah cio theinak dingah na bawmnak kan lo ngen. Rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Peknak timi hi tampi a um ih, zumtu khal in, zum lotu khal in peknak hi kan hmang cio, kan pe cio. Zumtu cun cumi hi Pa Pathian ih pekmi taktak kan fiang ngah lawngah lungawi diremnak kan ngah ding timi kha kan zoh hmasa bik ding ih, Baibal Ca Thianghlim sungah Isaiah bung 42 cang 5nak sung kan hmuh theimi cu, Pathian in van tla khi a semsuah ih a pharh, leilung le nunnak a neimi thil hmuahhmuah a tuah, minung hnenah nunnak le thaw a pek. Minung hnenah nunnak le thaw a pek. Tuizan ah hmaisa bik kan zoh dingmi cu nunnak thaw in petu kha kan Pathian a si. Tirhthlah bung 17 cang 25nak ah Pathian cu mi hmuahhmuah hnenah nunnak le thaw le thil dang hmuahhmuah a petu Pathian a si. Nunnak thaw in pe, thil dang hmuahhmuah in petu Pathian a si. Cumi hi in peknak muril taktak nunnak thaw kha kan buaipi ṭheu lo ih, in pekmi thil dang sawn ah kan buai ṭheu. Cumi hi kan zoh tlang dingmi kha a si. Nunnak thaw tuizan thleng tiang a lo petu kha Pathian a si ih, ziang vekin ha na caan Pathian hrangah na rak hman zo? Maw thil dang a lo pekmi sawn ah ha na buai sawn? Nitin kan nunnak thaw kan neihmi hi lei ding sisehla tuini tiang caan kan hmang thei lo men thei. Cumi in petu hi kan Pathian a si ih, hi leipar ah tuiṭum tuicaan kan hman vek tla kum ziat kan hmang zo, ni ziat kan hmang zo. Cumi hi kan nunnak thaw in petu kan fiang lo asile, in pekmi thil dang thluasuah kan buai sawn ding. Kan nunnak hi a cem thei ringring. Tui caan ih sizung ih oxygen thawi caan hmangtu le tu nang le kei hi tawk hmun ih ra suaktu kan thih dingmi bikhiahtu Pathian cun ziangtikah kan nunnak a cem ding, hi leipar kan suahsan ding ti kha kan fiang aw lo. Asinain kan Pathian cun a fiang. Tuini tiang kan dam hrih thei tla hi Bawipa ih thluasuah a si. Curuangah a thluasuah ih buaitu pawl ih nunnak tla kan von zoh ding ih cutin kan caan kan hmang ding ih, hinah ka von zeptel duak ta ding ih, milian ziangtluk milian khal in Pathian ih a nunnak thaw a lak cun siang lo cing duahdo in thlanmual ah kan vui liam aw thotho. Ziangtluk mi harsate khal Pathian in kan nunnak in lak ahcun kan vui aw thotho. Curuangah kan buaipi bik dingmi nunnak thaw in pettu rori kha pakhatnak ih kan ret lo le hi leipar kan tlanlen sungah hin diriamnak le saduhthatnak thawn kan caan kan hman caan hi a mal zet ding. Cumi cu Baibal sangsangte kan siar asile kan caan a feh sau tuk ding ruangah ih Baibal bung cang ka ron sim ding ih cutin kan zulzin kan ron sim ding ih Siangpahrang bu khatnak bung 17 cang 8 ihsin cang 24 kan siar asile Elijah le nuhmeinu thu kha kan hmu. Elijah kha a cawmtu dingah Pathian in hi nuhmeinu kha a ruat. Himi a ruat laifangah hin paam a thlen caan, rawl ei ding an neih lo caan khi si. Cutikah hi nuhmeinu cun a neihmi te cu sangphut malte le olive hriak malte a nei. Minung kan si sungah cun kan in le ei ding, kan sin le fen ding, a phunphun buaipi ding a um tampi. Himi nu khal in a in ei ding si a rak buaipi. Elijah in tidai a dil ih, cule ka hrangah rawl i rak ken aw a ti tikah, kanmah ih rawl ei ding hman kan nei lo, sangphut malte le olive hriak malte lawng kan nei. Himi kan ei ṭheh cun kan thi ding a si, a ti. Nunnak neitu, nunnak thaw in pe taktaktu kan Pathian kha hinah a hmu fiang ngah lo ti a ciang. Himi rawl kan ei ṭheh cun kan thi mai ding, a ti. Cutikah Elijah in a simmi cu, na sim na tuahmi vekin ka hnenah rak keng awla, ti in ding rawl ei ding na nei ding. A Baibal bung cang vek cian kha kan ron sim thiam lonak a um ding ih, a fiang zet ih khami Siangpahrang bu khatnak bung 17 cang 8 cang 24 kan rak siar asile. Cumi ah a buaipi zetmi cu ti in ding rawl ei ding kha a si. Elijah ih simmi vek ih a tuah tikah in le ei ding an nei, Elijah cawm thei ding tiangin ti in ding rawl ei ding an nei. Asinain nunnak thaw taktak kha zawi ta a si ti kha a fiang lo tikah bung 17 cang 17 kan von siar asile khanah a fapa a na, a nunnak thaw a cem. Nang le kei khal in pekmi thluasuah hlir kan buai ih kan nunnak in thaw in pe taktaktu kan hngilh asile maw? An nufa in rawl ei ding an nei, Elijah cawm ding tiangin ti in ding rawl ei ding an nei nain a fapa ih nunnak thaw a cem. Cutikah Elijah hnenih a sim sal tikah Elijah in Pathian hnenah thla a cam ih nunnak thaw Pathian ih a pek sal ti kan hmu. Nunnak thaw nei taktaktu cu kan Pathian a si ruangah tuini tiang in nungdam ṭhihtir thei hi Bawipa ka lungawi tuk aw ti ringring ding kan si. Kan kaan cih mai ding ih khatin kan tan hrih ding ih, Pathian in in pekmi tampi a um ih, mi tuah kan sim zo, nunnak thaw in pek kan zoh zo. Pahnihnak ah a fapa neihsun in pe. A fapa neihsun in pek hi ziang ruangah saw, ziang ruangah fapa in pek kan ṭul? A san a um. Ziang ruangah saw a fapa neihsun in pek? Hitin kan ruat ve dah maw? Kan nupi, kan pasal, kan suahsempi, kan u le nau, kan te le fa, kan fanu maw, kan fapa maw, hi ram kan umnak cozah in in pe awla kan that ding ih hi ram na um sungah kan lo cawm ding in ti bang sehla kan siang ke maw? Kan sian ka zum lem lo. Kan fanu maw, kan fapa maw, kan nupi maw, kan pasal maw, kan unau thisen zawmpi kan suahpi rori hi kan lo thahsak ding, hi ram na um sung kan lo cawm ding in ti bang sehla kan siang kem? Kan Pathian cun maw, misual nang le kei khal, taksa dan ih fel tak ih ngai aw khal, cumi hrangah a fapa neihsun in pek. Ziang ruangah saw cumi pek kan ṭulnak san ti asile, Rom bung 5 cang 17 kan siar asile, mi pakhat Adam ih sual ruangah thihnak in mi a uk ṭheh, a ti. Adam ih sual ruangah mi hmuahhmuah thihnak in in uk ṭheh. Cumi cu amah thawi lengtlang thei sal dingin, amah thawn umtlang thei sal dingin, hi leipar lawng hman si lo, kan thih hnu khalah amah thawn umtlang tlangleng sal thei dingin a fapa neihsun in pek. Kan von ruat hnik pei, mi tuah kan sim zo. Kan fanu maw, kan fapa maw in dil seh cu hman kan siang kem? Ani cun misual nang le kei hrang khalah a fapa neihsun in pek siang. Cucu Johan bung 3 cang 16nak ah kan hmuh theimi cu Pathian in a fapa neihsun a pek, amah a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an nei ding a ti. Kan zum asile kumkhua nunnak kan neih theinak a si. Cumi a zumtu pawl cun Kolosi bung 1 cang 14nak ah a fapa thawngin sual ngaidamnak kan ngah ih miluat kan si zo, tiah kan hmu. A fapa neihsun in peknak cumi zum ih a cohlangtu ih hrangah miluat kan si zo. Unau nang teh miluat na si zo maw? Miluat kan si zo maw? Kan Pathian cun nang le kei fel famkim kan um lo, a hmaika mithi kan si, cumi amah thawi lengtlang thei ding a fapa neihsun in pek ih, cumi ah na zum ve zo maw, na co ve zo maw? Sakhuanak fangin ha na zum lai. Sakhuanak ih zum men cun maw, thuṭhennak ahcun a hnenah kan thleng thei lo ding hau kho. Bawmtu Thlarau Thianghlim in pek pathumnak ah mitui kan simmi thawn kan peh cih ding ih, cuih a fapa zumtu taktak, neitu taktak, tong ngahtu taktak cun bawmtu Thlarau Thianghlim in pek. Cumi cu Profet Joel hnenah Pathian a rak simter zo. Joel bung 2 cang 28nak ah, "Mi hmuahhmuah parah ka thlarau ka burh ding," a ti. Cuih mi hmuahhmuah a timi ah a fapa neihsun in pekmi na zum lo ahcun mi hmuahhmuah lakah na tel lo, ka tel lo hau kho. Mi hmuahhmuah hnenah ka thlarau ka burh ding, a ti sinain a fapa neihsun in pekmi kan zum kan cohlang thei lo asile thlarau burh tak lakah kan tel lo. Kan Bawipa Jesuh khal a rak sim cia. Johan bung 14 cang 25, 26 kan siar asile, "Nan hnenih ka um lai ah hi thu cu ka lo sim zo. Ka hmin in ka Pa in a run thlah dingmi bawmtu Thlarau Thianghlim in ziang hmuahhmuah a lo zirh ding ih ka sim ciami hmuahhmuah khal a lo cinkenter ding. A va sunglawi ha ti uh law. Dungthluntu pawl hnenah sim ciami khal nang le kei hnenah in sim cia. Cumi cinken theinak dingin Thlarau Thianghlim, bawmtu Thlarau Thianghlim in pek. Cuih Thlarau Thianghlim hi na co zo maw? Ka co zo maw? Maw sakhuanak le biaknak fangin ha kan rak zum? Cumi fang ih kan zum asile maw? Lungawinak hi lei parah a kim thei dah lo ding ziangtik hmanah. Cuih bawmtu Thlarau Thianghlim sawn hau khaw, kan harsatnak, kan mangbangnak caan khalah thazaang thar in pe saltu ringring. Cumi hi kan co zo maw? Cumi a co lotu ih nunnak kan zoh ding ih, cucu Tirhthlah bung 2 kan siar asile Pentikos ni ah Thlarau Thianghlim a rung thleng. Cutikah cuih Thlarau Thianghlim co lo ve, co lotu pawl cun zu an ri tiah an puh men. Thlarau Thianghlim co zo ih zumtu pawl ih cangvaihnak ah a aa tuk aw, zu a ri, a mawlmang a si hi titu teh kan si pang maw? A co ban lotu ih hrangah cun aat thlak za a si cu. Curuangah cuih Thlarau Thianghlim kha kan co ve zo maw? Cuih Thlarau Thianghlim a co taktaktu cun nitin kan nunnak ah in zirh. Cucu Tirhthlah bung 2nak kan siar peh vivo asile Piter in zu an ri lo, profet Joel a rak sim ciami a kimnak a si, tiah a sim. Cutin Piter ih thusimnak ruangah khai ṭum ah mi 3000 tla rundamnak an co ti kan hmu. Khami tute ah ka von kir sal ding ih, Piter ih thusimnak ruangah ziangtin saw kan um ding, ziangtin saw tiah thu an sut, mangbang ih thu an sut tikah Piter ih a simmi cu Tirhthlah bung 2 cang 38nak ah, nan zate in nan sual sir fingfing uhla Jesuh Khrih hmin in baptisma lak uh. Cuticun nan sualnak ngaidam nan si ding ih Pathian Thlarau Thianghlim nan ngah ding. Kan sual sir in baptisma kan co ih kan um tikah Thlarau Thianghlim kan ngahnak a si. Thinlung taktak le Pathian tong ngah taktak in na sual na sir ve zo maw? Thlarau Thianghlim na co ve zo maw? Pathian in in peknak tampi sim ding um kan ti zo ih, kan caan a sau tuk ding ruangah khami pathum te sirhsan in kan sim ih, cumi nunnak a tep ngah le a tong ngah taktak tu ih peknak kan zoh thlang ding ih, cucu Pathian thu a thei ih Pathian hmuhsaknak a tuahmi Pathian tel lo cun a si thei hrimhrim lo ding ti Jesuh ih tuahmi pawl a hmu fiangtu le a thei fiangtu in ziangtin a tong thok tin kan zoh thok ding ih, Johan bung 3 cang 1nak sin cang 16 kan zoh asile Nikodemas thu kan hmu ih, Nikodemas hi Judah hotu a si, Israel zirhtu a si, saya pakhat a si. Saya pakhat a si. Bawi Jesuh ih thil tuah, thil ti theinak maksak a hmuh tikah Pathian tel lo cun a si thei hrimhrim lo hi thil a tuahmi hi, tiah a buaipi. A caan a pe. Nikodemas in Jesuh tong ngah dingin Jesuh tong ngah ve dingin kan caan ziangvek in ha kan pek ve. Hi Nikodemas hi a buai zet ding ka zum. Zirhtu a si, hotu a si, ziangtlukin a buai ve ding. Asinain Jesuh tong ngah ding rori in a caan a pe. Jesuh tong ngah ding rori in kan caan kan pe siang ve maw? Nikodemas cun a caan a pe siang. a caan a pek siang vekin Bawi Jesuh a tong ngah taktak. Cutikah hrinsalnak na ṭul tiah a rak ti. Fel famkim zirhtu hman si, a thu theih duhmi cu hrintharnak kher cu a si lo men ding, a ton duhnak san kha. Asinain Bawi Jesuh cun hrinsalnak a ṭulnak a rak sim a si cu. A buai cih. Cutikah Bawi Jesuh in a sim fiang. Johan bung 3 cang 14 le 15 kan siar a si le Moses ih darrul khai a zohtu pawl cun an dam ti tiang an sim aw. Cuvekin Milai Fapa khal thlai a si ve ding. Cumi a zum ih a cohlangtu ih hrangah cun kumkhua nunnak ngahnak a si, mi tuah kan sim zo, cang 16nak ah. Nikodemas in himi hi Baibal in fiang takin in sim lo nain Jesuh a tonnak ah rundamnak a co ngah, Thlarau Thianghlim a co ngah a si ding, tin ka zum. Cucu ziang ruangah ti a si le, Johan bung 7 cang 32, 53 tiang kan siar a si le, khanah Nikodemas in a ṭuanpi, a hnaṭuanpi pawl thawn Jesuh kai dingin biakinn kiltu palik pawl an fial ti kha kan hmu. Cutikah Nikodemas cun a ṭuanpi pawl kha a lamah a ṭang ve lo. Jesuh a ton ngah zomi hrintharnak na ṭul ti a simtu pa ih lamah a ṭang. Kan daan thawn a kal awmi, a fiangfai lomi ah kaih theinak thu kan nei lo ti thawn a bang aw si hinah kan siar a si le ka simmi vek cekcin Baibal cun a ngan lo nain Bawi Jesuh kha kai ding ih an timtuahmi kha daan thawi a kal awmi si tiah a dinpi ngam. Hinah ka von sim duhmi te cu a fim a thiamnak Bawi Jesuh ṭannak, Bawi Jesuh lam ṭannak ah a hmang siang. Unau nang le kei teh kan fim kan thiamnak te hi Bawipa Jesuh zuarnak ah maw kan hman? Bawipa Jesuh lam ṭannak ah kan hman ve. Nikodemas cun a fimthiamnak a sinak khai ṭum ah biakinn kiltu pawl ih palik pawl ih kaih ding ih a ṭuanpi pawl thawi rau an rel tikah an lamah ṭang loin Bawipa lamah a ṭang, Jesuh ih lamah a ṭang. Kan fim kan thiamnak Bawipa ih hmin sunlawinak ah kan ṭanpi ngam ve kem? Nikodemas nunnak in a netnak ah Johan bung 19 cang 38, cang 42 kan siar a si le tuiṭum tuicaan kan caan hmanmi Bawipa Jesuh Pathian ih tumtahmi vekin a nunnak kan hrang ih a liamnak cuih ṭum ah a phumnak ding, a vuinak dingah a rak tel ve. A va sunglawi ha ti uh lawi, Nikodemas nunnak dawt a um zet. A caan a pe siang, a pum a pe aw, a neih le siah khal a pe ti kha. Johan bung 19 cang 38, cang 42 kan siar a si le a fiang zet ding. Mura zihmui kan Bawipa Jesuh vuinak dingah sum le pai ziangzat ti Baibal ah a lang lo. Asinain a neih le siah tiangin kan Bawipa Jesuh ih hrangah a pe siang a si. Khatin kan von tan hrih lala ding. Himi peknak thu hi Pathian ih in peknak ruangah zumtu hin kan thungrul ding maw si ti lampang a si lo. Pathian a tong ngahtu le lungawinak a nei taktaktu cun Pathian an zum fiang ruangah an pe siang timi sawn kha kan sim duhmi kha si timi kha ka run zep tel ta duh ih, cucu Abel ih peknak ihsin kan zoh ding. Abel ih peknak hi Pathian in Moses hnenah daan a rak pe hrih lo, thukham kha a rak pe hrih lo. Asinain Pathian a zum fiangnak ruangah a pe ti a fiang zetmi cu Hebru bung 11 cang 1 ihsin kan siar asile a fiang zet ding. Cang 1nak te ka run siar ta ding. Hebru bung 11 cang 1nak. Zumnak neih timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit ih kan hmuh thei lomi a um rori a si ti zum khi a si. Daan a rak um hrih lo, thukham khal a rak um hrih lo nain Abel in Pathian hrangah a ṭha bikmi a pe ti Semtirnak bung 4 cang 1 ihsin kan siar ih cang 10nak tiang kan siar asile a fiang zet khanah. Cumi ah pahnih a ummi cu Kain khal in a pe ve si khawh, ziang ruangah so cohlan a si ve lo. Bung 4 cang 7nak kan siar asile khanah a ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding a ti Pathian in. Pathian hnenah a pe ve ko nain Pathian in a cohlang lo a si cu. Pathian hrangah ti kan pekmi hi Pathian in cohlang ve ke maw? Abel ih peknak cu a cohlang, Kain ih peknak cu a cohlang lo. Ziang ruangah so a si ti a fiang zetmi cu kuat 1 Johan bung 3 cang 12 kan siar asile khanah a fiang zet. Kain bangtuk si hlah uh, amah cu Satan fa ah a cang ih a nau Abel a that. A nau a that a si. Ziangah so Kain in Abel cu a thah? Ziangahtile a thil tuahmi a dik lo ih a naupa ih tuahmi cu a dik ruangah a si, a ti. Satan fa ah a cang, a ti. Kan pekmi, Pathian hrang kan pekmi hi Satan pa ih lungawinak ah a cang pang maw ti tla hi kan ruah a ṭul. Thlarau Thianghlim a co ngah taktak lotu in kan pekmi cu hi Satan pa ih fa ih cang ih pekmi ah a cang thei hau kho. Tuini tiang na pekmi, Pathian hrangah ti na pekmi ah a vui hramtu le an hmannak tiang ih zoh kherkhertu kan si pang maw? Kain ih peknak cu Pathian a cohlang lo. A ṭhami tuah cila cohlan na si ding a ti. A ṭhami a rak tuah lo a si cu. Kan caan a rak feh rero ruangah a netlam kan run feh ding ih, mitui kan siarmi a thawk in kan run siar ding ih, cang 1nak in kuat 2 Korin bung 8 cang 1nak in ka run siar ding. U le nau pawl, Macedonia peng kawhhran pawl lakah Pathian ih zaangfahnak in thil a tuah suakmi pawl hi nan theih ve dingah kan duh zet. Harsatnak a phunphun an tong ih hniksaknak an tuar nasa, sikhalsehla lungawinak an neihmi hi a rak nasa ve ih anmah cu an farah zet nain siang zetin thawhlawm an pe. Anmah cu an farah zet nain siang zetin an thawhlawm an pe. Pathian a tong ngah taktaktu le Pathian a neih ngah taktaktu cun farah cingten, harsa cingten, siang zetin an thawhlawm an pe ti kan hmu khanah. Mitui kan ron siarmi cang 5nak ah, cucu cumi an pek theinak cu ziang ruangah so a si? Pathian hnenah an pum an pe aw. Pumpek timi hi a thupi ngaingai. Tu khalah kan ram hrangah ti rori in mipi ralkap pawl in an nun an hlan. Pumpe timi hi nun hlan ngam tla a tel ih, caan pek siang khal a ṭul ih, a phunphun a um ding ih kan sim cawk lo ding. Pathian hrangah, Pathian ruangah, Pathian hmin in kan pum ziangvek fangin kan pe aw ve. Hi Macedonia peng kawhhran pawl cun an pum hlum in Pathian hnenah an pe aw. Pathian lungkimnak in Paul le hnaṭuannak ah an thawhlawm an pe siang bet. Kan pekmi pawl hi Pathian lungkimnak a si ve maw ti kan ruah tla ṭul zet. Kawhhran nung, kawhhran cak ding cun kan pum kan pek awk a ṭul. Thil kan tuahmi ah Pathian lungkimmi a si maw ti kan ruah a ṭul. Hi Macedonia peng kawhhran ihsin zir ding zumtu in kan va nei tam em? Pathian hrangah kan pum kan pe siang ve kem? Kan neih le siah teh kan pe siang ve kem? Kan thu kan von kir ta sal ding ih, Pathian in tuini tiang nundamnak in pe si khawh. Cui nundamnak hi a lak ih kan ngah men a si lo, amai hrang ih kan ṭuan ve a ṭul si khawh. Cumi ṭuan suak ve tu thei ding cun a Fapa neihsun in pekmi kan cohlan a ṭul si khawh. Cumi in Thlarau Thianghlim bomnak in harsa cingte khal in, nei lo cingte khal in Pathian in pekmi ruat in kan caan, kan neih le siah, kan pum kan pe siang ve kem? Pathian in kan simmi, kan relmi kan zate tlunah thlaw in suah sang seh. Amen.